Hello guys, welcome back to my channel. Tuni nasem diu chu ahile channel art ahilouleh banner kiti na. Ihet diu kati YouTube homepage a chunglanga kimu banner khu na, chutabang khu hin sem diu ahin. Chu nadei uva le, nang jong phat hin ve uvin lang. Chule ahoi aphai nati uva le lungset tah in subscribe, like, comment and share nahin bolpeh uvin lang. Tun cheu tin. Banner semna dia hin man diu chu PixelLab. PixelLab hi neilou uva le Play Store a naki download thei u, chuti lou le noilang description a khu link kan pe ding, lai pa naki download thei u ahin. Masapen a PixelLab nahon ding, aban le ama YouTube in apeh standard size, banner standard size chu ilhen diu ahin. Masapen a chu right side corner chunglanga three dot hi me in lang. Aban le image size select in lang, aban le custom, aban le YouTube banner kiti chu select in lang. Ama standard size hi 2560 by 1440 ahin, chu okay bol in lang. Aban le new text hi click in lang, chu delete ding, achung le left side corner chunga khu delete icon hi me in lang, aban le okay delete. Masapen a sem diu chu background color. Chu hi ga khel u tin, color me in lang. Nangma gradient, background color nadei dei naki select thei. Tin chin mang kating. Background na select jou teng le, okay me in lang. Aban le eiho hin, chu banner hilou le art sem dinga template hi man diu ahin, template chu plus icon hi me in lang, aban le from gallery me in lang, aban le device gallery a pat in template chu select in lang, aban le okay. Chu kai len jep in lang. Aban le tua add diu hi, ipi add diu ham tile, text add diu hi, text add na ding chun plus icon me in lang, aban le text, aban le double click bol in lang. Aban le keiman channel tua hi nangma min khat add diu ahin na. Channel min ham, alhangpi chu channel min ka add ji ahin, tin channel min, ka music channel min khat kan add ji ahin. Kuki Music and Song. Done. Okay. Chu font hi khel diu ahin, font hi A section hi. A section me in lang, aban le noilang AB font. Chu click in lang. Custom font hi kin ka add ahin. Adei uva le font description a kan pe in, font lang ki download in lang. Tah le font add di dan jong ka koi in, chu video khu ve in lang ipi add di ham. Aban le custom a font a pat ahi. Singer. Font man diu chu Singer. Singer decorative tina, aban le okay. Chu akang hitan, tua chu chang hi color khel diu ahi. Kuki Music hi color khel diu ahin. Chu select in lang, noilang chu highlight ho chu hi. Kuki Music hi black. Aban le N hi, N jong color khel u tin. N hi color nadei dei naki select thei ahin, nangma dei dei. Sound hi la white color hoi nan, koi dan tin, aban le okay. Aban le chu stroke ga piu tin. Stroke me in lang, stroke enable. Chu tam ban in 2%. Stroke 2% piu tin, aban le okay. Aban le shadow. Shadow click in lang, aban le enable. Bol in lang. Shadow opacity chu tam ban in. Blur radius, blur radius ni. Aban le Chu nang dei dan dan in khin to na opacity kiti outer glow kiti na. Aban le okay. Na lang. Ban le hiche noiya hi text add kit diu hin, text chu nangman nadei slogan ham, ahilouleh na channel URL ham, ahilouleh ipi ham nangma deidei na add thei hi. Ken tua hi channel URL kan add ding hin. Chunga plus meh in lang, ban le text meh kit in lang, text hi double click bol in lang, ban le keima channel URL kan www.youtube.com/KukiMusic and Song. Song. Song, okay. Okay, meh in lang. Hiche template uva hi jeh chun hiche ipi bol lou ham tile background khu. Background na. Background hi enable bol in lang. Automatic black hi ding ahi na. Ban le noi langa hi padding kiti, left, right, top, bottom padding ho hi bol to in lang. Left a hi themkhat. 9. Ban le top padding hi themkhat ga. Ban le okay. Aban le hiche thucheng khu, YouTube thucheng khu bold in bol lou tin B. B bold select in lang, ban le okay. Aban le tua hi template khat add kit diu hin social site. Template add na dinga chu plus meh in lang, ban le from gallery meh in lang. Device gallery hi, hi social networking site hi. Social networking icon add diu hin, aban le okay. Hiche suneo in lang. Ban le text add kit diu hin, text chu ipi ham tile follow us. Follow us, space, done. Hiche aban le hiche text khu bold, bold in lang, bold, B, bold. Ban le color hi, color white hin, template jong white hin, hijeh chun black hi khel diu, color black, okay. Nakhut a suhtoh a le hiche position meh in lang, point hi lhomsah in lang. Ban le. Position meh in lang down. Tua hi element, design element khat add diu hin, tia na dinga chu plus meh kit in lang, from gallery meh in lang, device gallery hin select in lang, ban le okay. Hiche kang hin, hiche black iso diu ha, black. Select in lang. Hiche color na, hiche select in lang, ban le color enable. Man automatic a custom color chu red hin, nangman hiche nadei dei na select ding, tua black ikoi diu hin. Black hi suneo in lang. Ban le chu copy bol in lang. Hiche copy hi meh in lang. Copy bol in lang. Ban le hiche khu flip ibol diu hi. Design khu ihei diu hin. Crop bol in lang. Ban le flip. Flip hi meh in lang, ban le okay. Flip bol ta na. Ban le hiche lang ning ma pa ma ma hin. Ahoi lheh in isem chai tauvin. In lang tua hi achaina pen dinga vat hi ipi ham tile merge bol diu hi, merge. Merge bolna dinga hi plus icon koma hi hiche meh in lang. Aban le noi langa hiche meh in lang. Abon a na select diu. Hiche abon pen select in lang. Aban le hiche icon hi hiche meh in lang, ban le okay. Okay. Okay ta na. Last achaina pen a chu save bol diu hi, save. Save hi chu memory card icon hi meh in lang, ban le save as, ban le custom hi meh in lang, ban le ultra. Ultra kakoi lona hi ipi ham tile photo quality clear ding hin na, HD quality ding kichange sah ding hin na. Ban le save to gallery meh in lang. Save okay na. Chan chu hitan loi le gol te ho nang hon jong nasem thei tah diu katahsan in. Tuni sem u channel a hilou le banner a hoi e phai nati uva, dei pha nasah uva lungset tah in ka channel hi subscribe, like, comment nahin bolpeh uvin lang, ahithei chan in ka channel hin share jong nahin bolpeh uvin tia kahin tem nahi uve. Aban le chusang le hoijo phajo video hin bol kit diu hin, hin bol kit kah seuvin, nabonchauvin, bye bye.